tlan na thisen chante u tlan na thisen hi in lo mu chuak ve to em pathiam beram no tal to a hiani ngat ve em ente u pathiam beram no khovel swal kalpui tu so johana bung kha chang somni pakwa pathiani na ti thisen ka mu chuan ka kal hle nang cheu Exodus bung som pani chang som pathum nunna atana inrem na siam na chu thisen ngei chu ani Leviticus bung som pasari chang som pakhat Iswa Krista afapa thisen chuan swal zong zong atleng fai Johanna thon khat bung khat chang sari athisen na wangin tlan na le swal ngai dam na kan changta Kolosa bung khat chang som pali tlan na thisen ka mu chua dan kumzabi somni bullama khan San Francisco khopuya Israel te hne na rongbol na chungchanga HA Iron Sidian in mu khom na akau chumin juda putar pakhatina chanchin a soi chuan miril ru a khoi hle maya athu soite chu a Hebrai le English mandante siam thathlek hlek ani a he report hi ngai thatu ten an hlok pui nge bai cheya chua ani Thutlung thar hian Krista thisena in thoi nei mun tam taka soima sela apoi mo na kan mu chel tialin alanga he Hebrai pa thil mu chua dan report hian ringtu tam tak te zinga thil chele mai thei silver le rangka chakvel mai atlan chua kan ni lo ziale Krista thisen hlutak beram nau melhem lo bolho kai lawatlan chua kan ni zia an lo shat chua pathian hne na lom thu soidu na thinlung an lo char chwa le be se ya siam ani bok San Francisco khopuya chuan chhal lai ania chumitlaya chuan juda te le jendel te inkom ho na inkhom po ain jan ve chi a ta chuan juda putar pakhathi allowding chhuaka ti hian ron soya ka juda u naw te u tun hi kal hlen kut hun lai ania heta ka chut lai hian enge in thlir dan ni ang ti in kalo ngai to a nangma ni in achangin doidim te reng chu in da baw vek nge yanga chang doidim te lo le beram hem minsa in eyanga synagoga in khomanga talmud bu zirtir na anga in kai shwain hun in wamang do nania nima sela u naw te u thil pakhat thengil in nei ani thil dang zong chu in nei mai thei ma se Jehovan jula ti ber in mai tat mai doidim in da bo huna chuan emo chang doidim tel lo emo beram sa emo inei lai chuan emo synagoga in khom ra u ti emo kha asoi hau lo athu soi chu thisen ka mu chuan ka kal hle nang cheu ti ani unaw te u chu thil aya ti tur poimo danga om lo in nei nga nge tur chu thisen ani thisen atia chu putar chu amit mu dum fia tak mai chuan han hoi vela amha chuan juda unaw te chu anip choi mai ani reilote angoi hlek nuwa chuan asoi chhun zoma kumsom sari do liamta khan Palestine rama kapianga kanau panlai chuan dan bute samtele zolnei bute minzir tira synagoga ke in khom china rabi te hne changin Hebrai chong kazir boka minzir tir angdiak diak chuan ka pom maya kan sa khwa chu sa khodik om sun ni in karing china nima sela kala upadeva dampo chu uluk zokin kazir zela in thoina tin meya thisenin mun alwa thuk zia soi chuan min khoi hle a ma se ka seilen na muna in thoina renga thisena in thoin ngai poimo zia hlo lo zia chu mak ka tiboka ti chuan Exodus bung som pani te Leviticus bung som paruk le som pasari te ka han chhiar non le chin hian thisenin mun a chan thuk zia le tlan na ni ro puite ka ngai to in ka kher thei hiala chun zan zomin Bible chang pakhat chu ka benga hian acham ring meya chu chang chu tharau tlan chhuana turata na thisen chu ani dang ka bo chhiati ka insia a tlan chhuwa ngai ka ni po ka insia kumtinin chu tiang nia chuan ka mamo zia ka puang chin ma se puan ringo chu at sot si lawa thisen tlan chhuwa nge a phut si a thisen chu a om si lo
kamang ang chuan rabi za le mi thiam tak mai chu kapan ta a ani chuan pathian chu ama mi te laka athin rim ti min lo shila Jerusalem la chu gentle te kuta bok sia temple chu ti chhia tania an hmuna musulman biak in lian pui mosque chu ading lu amai sia Deuteronomy bungsom pani le Leviticus bungsom pasari in min shildanin he le chunga in thoina thi sen kan chwa theina hmun chun chu ti chhia tania kan nam pum chu ti dar vekin kan omboka chu wangin thi sen na omlo ani pathian nge chuan tlan na ni ro puiata na puithuna ne na in thoina chu min ti top sak ta si a chu wangin tu na hian talmud bu lama kan kira chu ta ti tur a soite zoma pathian zangai na le kan thla tu te thatna a kan in nga mai angai ta ani lung oi ka tum cha po in ka thei tlat lova kan temple chu ti chha tin om to ma se thil in thlak danglam tur la oma shat na kaneya thi sen chau lo chuan kan tharau atlan chuak thei si lo kan lalpan mun min than sakna hmuna kherlo chuan tlan na thi sen kan chhuwa thei bok si lo ti hian tlan na tel lovin kan ta tlok mai ani hi chu tiang ngai to na ringot po chuan min ti thlaphang thei hiala kamang ang chuan rabi dang tam tak karon kwal to tu na hian zo na liam pui kanei chu khoya nge thi sina tlan na ka mu theyang ti hi ani Palestine ka chwa sana Constantinople ka kalnuwa kumsom thum chuang aliam ta a ma se karil ruwa zona om chu tun thlengin channa kala mu chuang lo ti chuan ka swalna awangin ka tharau hi amang ang em mai china zan khat chu kho pui ko thlerzi tak pakhata ka kalain juda ta na inkhom na in na ni ti chin chha na ka mu a chinchang shat ve reng ka du awangin kong khar chu ka wa honga kaluta a chutna karem fel cha ti in thu soi chuan ka beng a ver var maya chu afa pa i swa Krista thisenin kan swal zong min tlen fai sakta ti thu hiani chu Christian sa khwa ka mel sha chan dan chu ani thu soi chungun min thodep dep chungin kangai tha a pathianin thisen chwa levin swal ngai damna omlo tia apwan chwa thote ma se afa panei chun pathian beram nau chu miswalita na thitura apek thote chu thisen ring tu apiang te swal na zung ngai dam ani to ti in speaker chuan a soya chu Isaiah bungsom nga pathumin a soi me sia nge kha ania sam number somni pahnia na twar tu kha ani bok ole ka unau te u atopa chuan thlan na thisen kalo mu chhuaka ta chuang kai ngat mia maya tuna chuan thuthlung thar bu hi kalo ngai na te emema dan bui na soi zong te kha I so ati fam kim vekani ti ka mu chhuaka athisen chu miswal te ta na chhuaka chu chuan pathian lung ati oya chu juda te le gentle te ta na chandam na kong om chhun na ni e ti in asoya